Mogao sam biti car, Rimskom carstvu gospodar. A, da ste vi. Nadam se da me Cezar nije čuo kako pevamo ovu pesmu. Idemo iz početka. Ave Cezare, ave me. Zdravo drugari, zdravo legionari. Evo mi još na stadionu Rajko Mitić. Bio sam sa Dekijem, gledali smo derbi. I tamo sam čuo mnogo dobra 3 vica. I sada ću vam ispričati. Kako se zove ciga profesor matematike? Romb. Kako se zove ciga električar? Grom. Kako se zove ciga koja je glavni u čoporu? Alfa Romeo. Za mnoge druge viceve i šale zapratite Dek Setup kanal i udarite subscribe, like i šerujte i ostavite neki komentar, to bi mu mnogo značilo. Do tada, ave Cezare, ave me, ave Dek Setup, ha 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 ha.